Bismillahirrahmanirrahim. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan guru-guru kita, para tuan guru yang sampun membimbing tiang pelinggih, yang membina dan mengajarkan tiang pelinggih yang hadir pada kesempatan ini, dan insya Allah diberikan umur-umur yang panjang, bahagia dunia dan akhirat, serta keluarga. Yang tiang hormati Sahibul Bait, Sahibul Hajah, guru tiang, guru kita semua, Al-Mukarram Bapak Al-Mukarram Haji Musaddiq, hafizahullah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesabaran dan ketabahan, keridhaan dan keikhlasan atas takdir yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tiang hormati pendiri Pondok Pesantren Darussalam Al-Kubra, Yadaro, Desa Moyot, sekaligus pendiri Perguruan Tinggi Institut Studi Islam Sunan Due, Yadaro, Desa Moyot, Kecamatan Sakra, Ayahanda Al-Mukarram Bapak Haji Muhammad Saleh Yahya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan umur yang panjang, sehat walafiat. Para alim, para ulama, para asatiz dan asatizah, mamiq-mamiq haji, niniq-niniq haji, bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, para pangeran, para raden, tokoh adat, tokoh pemuda, pemudi, remaja-remaji, para zikir syafaat yang ketujuh malam atas meninggalnya orang tua kami tercinta, almarhumah Hajah Jauhariyah, yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah. Insya Allah, tiang pelinggih yang hadir niki, insya Allah diberikan kebahagiaan hidup dunia dan akhirat, serta sehat walafiat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nenten tiang bau sebut sekeq demi sekeq, sopoq dait sopoq, nama dan gelar pelinggih para saq sebut. Jadi, insya Allah, semua yang hadir ini tiang hormati, tiang banggakan, dan insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Suara lapas kalimat tiang pelinggih bersyukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tiang pelinggih leq malam niki mauq berkumpul, mauq teican bedait bersilaturahim dalam rangka ketujuh malam atau harinya atas meninggalnya orang tua kita tercinta almarhumah. Dan alhamdulillah, nikmat yang paling luar biasa, kita bisa berkumpul dengan para alim ulama kita dan dibimbing membaca ayat-ayat Al-Quran, kalam-kalam Allah dengan secara tartil dan nikmat. Itu yang luar biasa. Nikmat ngiring baca ayat-ayat Al-Quran, betul? Nikmat iraq tiang pelinggih mengikuti membaca kalam-kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait niki lamun ndeq karena Allah, ndeq tiang mauq kumpul bedait ini malam niki. Pedas. Maka lebih bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq dengan mele hadir, lueq dengan kayun yaq mauq hadir, laguq tican repot, tican sibuk, tican kerepotan kesibukan dunia, insya Allah, tican kadang kurang sehat, insya Allah. Maka oleh sebab itu, tiang pelinggih yang hadir niki adalah pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil. Mudah-mudahan tiang pelinggih adin tetep bareng kance guru-guru tiang pelinggih saq hadir niki, dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai tiang pelinggih ilmu masih lueq kurang, ibadah masih lueq kurang, kesalahan terus meningkat dan seterusnya. Maka oleh sebab itu, salah satu harapan tiang pelinggih, amaq mamiq niniq, yaitu salah satu di antaranya syafaat, syafaat, syafaat Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesuai maraq basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terutus niki isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satunya pembawa rahmat. Lil alamin. Al-alamin niki dinamakan isim jamak. Isim jamak muzakkar salim. Ha? Khafad dan nasabnya dengan huruf ya, rafa'nya dengan huruf wawu. Itu yang dinamakan jamak muzakkar salim. Jamak arti lueq. Lil alamin berarti lueq alam, berarti Nabi Muhammad taoqn jari jauq rahmat, jari jauq rahmat eleq seluruh semesta alam. Pedas? Termasuk alam ahdah, termasuk alam wahdah, termasuk alam ahadiyah, termasuk leq alam malakut lahut, termasuk leq alam jabarut, termasuk leq alam rahim, termasuk leq alam dunia, termasuk alam muhtadar, termasuk alam kubur alias alam barzah, termasuk leq alam hisab, leq alam kebangkitan, alam hisab, sampai alam padang mahsyar, sampai akhirat. Tetep Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pembawa rahmat. Syukur tiang pelinggih jadi umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sila ngiring sekali lagi dengan ucapan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan tiang pelinggih tetep teakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Malam niki tiang pelinggih ngaraqang acara zikir syafaat malam kepitu. Malam kepitu. Pire kelueq malam niki? Pitu atau sekeq? Sekeq. Sekeq atau pitu? Sekeq. Sekeq. Aran pitu. Aran pitu. Sekeq. Jelo no sekeq. Kemalem no sekeq. Aran pitu. Ada saq solah entan ruen tadah entan tepreke. Ape no bede leman jaman Nabi Muhammad, jelo saq tiup nane kance saq laeq? Ye bede jelo saq nane kance jelo saq laeq? Matahari saq nane kance matahari saq leman no, ye bede tiup atau bede atau pade? Pade atau bede? Ketemu. Berarti sekeq telu, laguq pitu aran. Malem kepitu. Tiang pelinggih saq ngaraqang malem kepitu niki adalah saq tekene golongan Islam ahli sunnah wal jamaah. Islam ahli sunnah wal jamaah niki ie wonten tande-tande maraq niki. Islam niki 73 sekian golongan, laguq tegabung jari due. Mbe saq due seno? Islam ahli sunnah kance Islam ahli sunnah wal jamaah. Ha, mbe ie tande Islam ahli sunnah? Mbe ie tande Islam ahli sunnah wal jamaah? Lamun Islam ahli sunnah niki, ndeq naraq saq teparan mituq jelo. Ndeq naraq saq teparan malem pertame, kedue, ketelu, keempat, kelime, keenem, kepituq, kebaluq, kejiwaq, ndeq naraq. Ha, niki teparan bid'ah base dengan saq Islam ahli sunnah. Ha? Bares malik lamun sembahyang berjamaah. Lamun assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, harus jikir mesaq-mesaq. Ndeq care kadu bareng-bareng marantan ite pade. Ha, pedas ni. Lamun dateng bulan Maulid, ahli Islam ahli sunnah niki ndeq care Maulid. Marantan tiang pelin. Bareh lamun subuh, ndeq mulaq bace doa kunut. Lamun dateng bulan Isra Mi'raj, ndeq care ngaraq acara Isra Mi'raj. Niki teparan bid'ah menurut beliau-beliau niki. Salah atau kena? Kena atau salah? Kena. Terus ite ni jaq berembe? Islam ahli sunnah wal jamaah seni berembe? Kebalikan. Araq mituq jelo, lamun araq dengan mate, dengan wafat, dengan ninggal dunie, solat jenazah bareng-bareng, jauq-jauq kubur bareng-bareng, bacange talqin, bacange doe, bacange zikir, bacange takziah. Lamun Islam ahli sunnah niki jaq bede entan. Bareh lamun sembahyang subuh, bace doe kunut. Lamun wah ninggal dunie terus araq malem pertame, malem kedue, malem ketelu, malem keempat, sampai seterus. Itulah Islam ahli sunnah wal jamaah. Salah atau kena? Kena. Islam ahli sunnah seno kena. Islam ahli sunnah wal jamaah pun juga kena. Ampun ding mele kaduange maraq seni, sengaq leq jaman Nabi Muhammad ndeq naraq acare maraq meni, ie pun ding mele kaduan. Sine anggep bid'ah, cara bid'ah nu ngaraq-ngaraqan, hanya sekedar mengada-ngada. Cim piaq-piaq ie isi. Sengaq leq jaman Nabi Muhammad ndeq naraq maraq meni, malem kepituq maraq meni ndeq naraq. Ie pun paranne bid'ah. Sesat. Nah, mangkin te boyaq, mangkin. Tetune sesat ape ndeq? Teterimaq dalil senu, teterimaq, coba entan. Tetune ape ndeq sesat? Boyaq. Pertame, leq malem niki araq saq teparan protokol alias master of ceremony. Acara pertama pembacaan surat Yasin, zikir, dan seterusnya. Kire-kire lamun te bace surat Yasin, bid'ah atau ndeq bid'ah? Dengan bace Yasin seno salah atau kena? Saq nyuruh ite bace Yasin seno neneq atau ndeq neneq? Berarti ite seni kenyengken tegawe perintah Allah. Pedasen. Araq mene perintah neneq lamun bace Al-Quran to masjid taoq. Ndeq kanggo leq bale, ndeq kanggo kemalem, harus kenjelo, araq mene ayat kene mene? Ndeq araq, tesuruq bace Al-Quran. Mbe taoq tebace Al-Quran? Leq masjid lebih solah, leq bale solah, leq tengaq bangket solah, leq atas kapal masih solah, leq tengaq laut, leq sampan masih solah. Pedasen. Kedong mana? Orang membaca Al-Quran pahala, dengar baca Al-Quran juga pahala. Orang yang selalu membaca Al-Quran dan menghafal Al-Quran, lebih-lebih mengamalkan isi Al-Quran, akan diberikan syafaat oleh Al-Quran itu sendiri. Pedasan? Masya Allah. Lalu kita disuruh tadi sama Al-Mukarram kita diajak berzikir, Masya Allah. Kita diajak berzikir, La ilaha illallah, La ilaha illallah. Lamun te bongkar asal usul kalimat la ilaha illallah niki luar biasa. Lamun te mele bongkar. Niki adalah syahadat tauhid dan syahadat Rasul. Kejadian syahadat tauhid dan syahadat Rasul niki leq zaman ahdah wahdah taun laeq. Ndeqman araq puyung laeq. Laeq. Laeq gati niki. Ndeqman araq lombok, laeq gati. Ndeqman araq dunie, ndeqman araq malaekat, ndeqman araq jin iblis, ndeqman araq malaekat, ndeqman araq sai-sai, loq laeq gati, loq laeq gati. Sai doang araq, ndeq araq sai-sai, enggak araq, cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala mesaq mesaq. Masih diinget, no? Inget cerite maksudnya. Di situlah Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam dirinya sendiri, "Kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rifa fa khalaqtu nura Muhammad." Aku ni mesaq-mesaq, maksudnya Allah. Mele kite tao. Ha? Mele kite kenal, mele kite sembah. Ie bekepiaq saq aran Nur Muhammad. Tepiaqlah Nur Muhammad. Wah, saq araq Nur Muhammad, kajen pire jari Allah nu? Kajen due. Isiq sai? Nur Muhammad. Nur Muhammad kance Allah, Allah kance Nur Muhammad, Nur Muhammad kance Allah. Jarilah alam wahdah unin tesebut. Mulai gati ni. Wah, saq araq Nur Muhammad tu sapa gawe kance due? Uli momot. Nur Muhammad seret Allah. Allah nu sini seret Nur Muhammad. Nur Muhammad engat Allah. Allah engat Nur Muhammad. Tok tek, tok tek, kocap cerite. Munder Maji peken Semparu, Kopang Mantang peken Jelojo, pacu-pacu isiq beguru ngaji, adeq saq kena andang eleq jelo saq sopoq, betul? Araq sekeq. Bare-bare Nur Muhammad beruni, bare-bare Nur Muhammad bebaos, bare-bare Nur Muhammad ngucap, napi ucap Nur Muhammad? Asyhadu an la ilaha illallah. Enggak, enggak. Napi artin sai besyahadat? Nur Muhammad. Napi bahasa syahadat? Asyhadu an la ilaha illallah. Sai aku Allah, pertama kali Allah kena Allah, ndeq naraq lain adalah Nur Muhammad. Pedas? Apa arti waktu niki? Asyhadu an la ilaha illallah. Tiang bersaksi, bahasa Nur Muhammad. Tiang medasang, tiang ikrarang bahwa pelinggih niki adalah Allah. Sai sebut Allah pertama kena Allah, ndeq naraq lain adalah Nur Muhammad. Lamun leq dalam Al-Quran, jelas Allah paran diriq Allah. Bedalil, "Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni wa aqimis sholata li dzikri." Niki kan kisah saq ndeqman araq Al-Quran saq pelungguh sejus niki. Betul atau betul? Kan jaq masih antara Allah kance Nur Muhammad. Terus tejawab nih siq Allah, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aku Allah lamun side adalah Muhammad. Ie pun dua kali syahadat. Tiang lalo ke sekolah ke Mekah. Barang-barang kejaq telu kali syahadat itu. Merpengan dua kali syahadat. Tepindah malik siq Syekh Ahmad Jamhuri lah tiba Madinah, Al Habib Jan Ibrahim bin Semit. Sampai itu para kejaq sekeq syahadat, tetep due kali syahadat. Uleq tipaq Lombok, tetamaq dengan tipaq dalem kubur, iling-iling base. So, janji siq wong terimaq laeq, cim jauq eleq dunie, mangkin bejulu side jauq tipaq dalem kubur, janji seno tetep dua kali syahadat. Sai jauq tipaq dunie sini, ndeq naraq lain adalah Baginda Nabi Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aneh dan menolak yang tinggi umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Napi basen, "Asyhadu an la ilaha illallah, la ilaha La ilaha illallah. Wasilah. Itu asal usul daripada syahadat. Lamun dibongkar mayit niki belo lalu. Ampun jari terbentuk manusia maraq niki. Sebab itulah asal usul daripada ya, iya saq tekena pembuka langit, penutup langit, pembuka bumi, penutup bumi, yaitu syahadat dua kali syahadat. Lamun dengan saq paham leq ilmu tauhid niki sehingga dengan saq kedigdayaan, kedigdayaan niki lamun dengan saq paham leq ilmu satu. Bapak diri. Enteng remeh dulu, tapi itulah dia asal usul kalimat lapas. Makanya nikmat tadi kan, tatkala tiang mriki diajak berzikir nggih, nikmat nggih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Masya Allah. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Bahasa. Ingatlah dengan berzikir kepada Allah dan ingat asal usulnya itu, maka hati ini akan tenang. Masya Allah. Masya Allah. Ini amat semoga jadi imam ini pasti yang dimuliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah dia berzikir kepada Allah. Lamun dia berzikir kira-kira bid'ah atau ndeq? Lamun dia berzikir sini, neneq suruh ite atau ndeq nuah neneq suruh ite? Tesuruh ke si neneq atau tebalak si neneq berzikir? Segerah dengan berzikir sesat. Segerah dengan baca Al-Quran sesat. Lamun te mele boyaq sesat ini laguq neneq kendaitan sesat sini. Mangkin selesai berzikir tidak ngaji. Ngaji niki jelas perintah Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbe taoq te ngaji? Ulin mbe taun saq bau ngaji dengan ngaji. Leq masjid masih solah, leq bale masih solah, leq aula masih solah, leq tengah lapangan masih solah. Cuma suruh nuntut ilmu. Pedas? Ndeq taoq sesat terus. Saq salaq senu Islam ahli sunnah atau Islam ahli sunnah wal jamaah? Sai salaq? Sai salaq? Seduaq-duaq kena saq salaq senu adalah saq nyalaqang, iye saq salaq. Coba ndeq nyalaq, ndeq salaq. Cuma iye nyalaqang ampun salaq. Kembe ampun nyalaq, kurang paham, kurang wawasan, kurang membaca hadis-hadis yang lainnya, kurang membaca sejarah. Padahal dunia niki masih leq langan. Dunia niki perjalanan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul, betul? Betul. Mati leq dalem kubur, taoq dengan istirahat yang terakhir. Buyung istirahat terakhir. Dateng malaikat Mungkar kance Nakir. Apaan istirahat? Mari kita antarkan almarhum menuju ke tempat pengistirahatan yang terakhir. Di niniq bae istirahat terakhir itu Mungkar kance Nakir dateng. Berait kance neneq apa ndeq? Ndeq nemaq. Mungkar kance Nakir. Lengi jaq dait leq tuli lengi ira. Solah ndait tuli solah. Selesai alam kubur, selesai. Masih ada alam selanjutnya, yaitu alam kebangkitan. Alam kebangkitan, alam hisab. Alam hisab padang mahsyar. Masih belo, ite ni masih leq langan. Dia tulak ribut-ribut. Ini leq langan jaq teribut. Pira te sampai jok neneq? Ribut bae leq langan. Astagfirullahalazim. Salaq tie ni kena, salaq tie ni kena, ni solah, tie jadi solah. Ribut bae leq langan, pira te sampai tipaq neneq. Betul atau betul? Contoh soal umpama misal. Nane leman te desa Gemel. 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 Lampaq lalo jok Islamic Center, wikan Islamic Center. Islamic Center no. Itu Mataram. Atau jok Lempar muni itu dulu. Nane leman Gemel jage melen, loloq jage leman tek tembus tipaq jalan Pantura, jalan jalur bil, lolos, ndak masalah, lampaq waktu. Araq malik melen lampaq julu, leman Mantang julu kan, melen jok Bodak jage julu, sang mampir jage, atau jok rumah sakit jage, lampaq bar tipaq Mataram, tulak jok tu, tembus Lempar. Araq jage melen beli stroberi jage, apel jage, ulaq jok Lombok Timur, ulaq jok Sembalun, bareh tu muter, santai-santai, bareh tu taun tembus tu leq Lembang. Angkat 1000, diriq leman tu, jauh tie, diriq leman tu, salaq tie. Dia tulak siap-siap wah. Sai saq aru dateng sampai lembar uli aru dateng. Sai saq mudian ya uli mudian dateng. Sai saq ndeq dateng-dateng sang tabrakan jage ke meno. Lemaq saling tanggaq leto. Sai saq leq surge uli leq surge taon. Sai saq leq nerake uli nerake taon. Betul atau betul? Kedeng meno. Lampaq, wah, pokok sesuai dengan Al-Quran hadis dan kita sudah belajar kepada guru kita, silahkan jalan, dendeq tulak timur, meno tadi. Lamun leq Lombok Tengah kan aman, lamun Lombok Timur subhanallah. Santer itu. Ini, dan itulah, ya seru lah, kan? Itu inaq amaq mame dewasa yang dimuliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, tiang pelinggih yang merasa nikmat di Islam Ahli Sunnah wal Jamaah, lanjut jalan lombok-lombok nenten salam dengan Islam Ahli Sunnah. Saq Islam Ahli Sunnah silaq ngiring lombok-lombok nenten salam Islam Ahli Sunnah wal Jamaah. Lemaq tu dait mbe saq tipaq surge, mbe saq tipaq neraka. Pedasen. Tok tek tok tek kocap cerite. Kembeq aku naraq malem kepitu? Apa naraq malem kepitu? Ape jaq hikmah? Ape jaq rahasie? Ampun aran jelo saq pitu alias malem kepitu. Iling-iling. Inaq amaq mame dewasa yang dimuliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Mayoritas pendapat sengaq nyawe tiang pelinggih kebanyaknya adalah pitu. Nafsu tiang pelinggih adalah pitu. Dait saq paling penting tiang pelinggih saq irup leq bawon dunie niki silaq ngiring boyaq hikmah pelajaran leman tanda dan jenis dan apa namanya daripada sesuatu saq pitu. Mbe ye saq pitu seno? Telu di atas, empat di bawah. Mbe saq pitu, mbe saq pitu seno? Telu di atas, empat di bawah. Mbe saq atas di bawah, mbe saq di atas saq telu seno? Pertama matahari, bulan, dait bintang. Kemudian matahari, iling-iling matahari niki adalah menjadi penerang. Tiang pelinggih saq irup leq dunie seni, berusahalah menjadi orang yang menjadi hidup orang yang punya keterangan dan menjadi penerang tipaq pade manusia. Bulan yaitu penenang, pengadem, penganyep. Tiang pelinggih jikir malem saq pitu, kembeq jikir malem saq pitu, ngiling-iling silaq ngiring bait ilmu leman bulan, adeq jari penenang. Inaq amaq semeton jari eleq malem saq pateng dinten. Pedasen. Dateng bintang, daraq bintang kembeq, jari dah manusia. Manusia yang memiliki petunjuk dan selalu mengharapkan petunjuk dan hidup di dalam petunjuk. Saling betetu, saling badaq, saling iraq, saling ajah, nintan semeton, menintan semeton, nintan semeton, saling ajah. Itulah hikmah bintang saq araq di atas, di saq araq di atas. Empat saq leq bawaq seno mbe ye, pertame tanaq. Jarilah manusie saq tegel sipat tanaq. Sipat tanaq seno rendah, laguq ndeqn tao terendahang. Bawaq, laguq ndeqn tao tebawaqang. Tekali nggih, tetaiq masih nggih, tanaq seno. Tepeneq masih nggih, tejual masih nggih, tepesiaqang, tepelakare siq semeton jari masih nggih. Tanaq seno. Hah? Laguq tatkale tepoloq angen kayu, taletange pare, tetiuang. Subhanallah. Itulah sipat tanaq. Lamun ndeq tao jauh seno, itulah hikmah eleq malem kepitu. Selapuqan niki adalah nasihat tipaq tiang pelinggih saq masih idup. Itulah syukur dan nikmat yang ditinggalkan oleh para ulama dan Islam Ahli Sunnah wal Jamaah. Hah? Terus wah seno inaq amaq semeton, jadi lamun tepetulak tanaq seno tipaq awak ite, embe hakikat tanaq leq awak manusie? Hakikat tanaq leq awak manusie adalah isi, adalah daging. Oh. Ini hakikat tanaq leq awak dalam diri manusie. Angin saq kedue, berembe angin seno, angin seno tame menyusup ke mana pun juaq lain tame angin seno. Ape hikmah? adeq tiang pelinggih jari manusie saq tetep nyambung silaturahim. Tetep nyambung silaturahim. Masalah perbedaan niki jaq uli, aran jaq jari manusie. Pedasan. Araq menentan, araq menontan, araq menentan, araq menontan, uli ye, pun manusie. Ha? Araq manusie masih paran diriq kenaq doang. Nanti jaq niki dengan kita, itu salaq-salaq doang. Padahal lueqan salaq die. Coba ke angkat iman. Sai jari ndeq gawe salaq te. Leman kocet sampai mangkin sai ndeq gawe salaq. Ya. Lamun araq, lamun salaq doang leman kocet sampai toaq, salaq, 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 salaq kanya. Leq ucap salaq, leq aten salaq, leq pegawean salaq doang, berarti iblis aran. Lamun kenaq doang malik lengan kodeq kenaq, kenaq. Ha, sampai toaq ye kenaq doang. Ucap kenaq, aten kenaq, pegawean kenaq, berarti malaikat araq. Mbe manusie biase. Manusie jaq seduk tuaq sing kadu. Salaq sing bait, kenaq sing kadu indah. Sembahyang subuh berjamaah, bareh engkah subuh, bait satel batur, biase. Iye manusie. Ngaji menentan, bareh uleq-uleq saling ngiur, uleq iye, wah. Bareh ngendeng ampun, maaf, leq neneq terus. Lain taun salaq, neneq tengah ngendeng maaf, lueq senu indah. Di zaman mangkin niki. Coba kita minta ampun ngendeng maaf secara modern di zaman mangkin niki. Subhanallah. Dengan si tembelek, neneq ngendeng maaf, coba. Beh, nangis dengan. Lalu sembahyang, "Ya Allah, ngendeng maaf, ya Allah." Wah, kempuk dengan, baru nangis nih, ya Allah. Molah-molah, ini. Sempurnakan dia dengan baik. Endeng maaf eleq batur, buh terus endeng ampun eleq Allah. Dendeq selaku serah aja ketu Allah dong. Jadi salah sambung bareng. Endeng maaf eleq batur, iya pun araq dengan takziah leq kubur niki. Lamun araq salaq semeton seni, almarhum seni, cantik iman sempet endeng maaf, kurang lebih seni mohon maaf nggih. Nggih. Kenapa harus kita yang dinamakan man lam yasykurin nas lam yasykurillah. Adeq pade ampun maaf leq pade manusie, adeq pesenan, adeq tekanan insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solah pade leq manusie, insya Allah, Allah pun solah leq pade ite. Nah, coba kita. Jadi ngiling-ngiling niki, ya, ngendeng maaf secara modern niki, modern niki, iling-iling. Lamun toh maaf eleq batur, bu endeng maaf eleq Allah. Lamun endeng maaf eleq batur, pada masyarakat, bu endeng ampun tipaq Allah. Jadi Allah, Allah doang, bareh manusie jadi endeng maaf, keliru. Araq dengan masalah. Aku jadi demen siq manusie, kok demen neneq. Solah, laguq kurang solah. Araq masih. Pokok solah kance manusie, pasti no solah neneq. Araq masih kena meno. Sembahyang jarang terus. Lamun araq dengan begawe paling julun betulung. Araq masih saq meno. Oh, watan manusie. Dua-dua kok dengan solah. Hablum minan nas solah, hablum minallah solah. Ini sekejap-kejap serah tipaq Allah doang, ngiling-ngiling. Araq urusan kance Allah, araq urusan kance manusie. Maratan cokok, maratan suku cerite. Kalau kanggo tu bercerite ni. Araq dengan belayang, dengan belelayang, solah lalu layang. Tahu dengan layang? Bu kerait layang terus. Taek jok atas kayu beleq sampai atas. Bait ke layang. Tatkala ie nyentuh, no, bawah taoq ni, kebon, sepi dengan. Tatkala ie nyentuh, gitaq-gitaq naraq dengan leq bawah. Nine kance mame, ie beraye lah. Hah? Beraye lah. Entun atau ndeq? Entun atau ndeq? Ganggu. Kentun ane, ganggu. Ndeq kentun, ape begawe leq atas, eh? Momot leq atas. Saq dengan leq bawaq ni, ndeq tao saq dengan leq atas. Saq dengan beraye leq mudin kayu jaq. Kiku, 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 ngolek, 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 tok, tek, tok, tek, kocap cerite. Selesai jaq urusan niki, saq nini ni beketuan leq saq mame, leq berai, kakak. Lamun kembe-kembe sai tanggung jawab. Ini saq nini ni. Tejawab isiq sama dini dengan dia. Lamun kembe-kembe serah di pasal di atas. Saq leq atas tinju. Ya. Kemudian, tanggung jawab. Ini leq angen. Saq nine ni nerima, saq nine ni. Apa ni dia kakak? Lamun kembe-kembe sai tanggung jawab, Bapak. Dini kena tiari. Lamun kembe-kembe serah di pasal di atas. Wah. Saq leq atas tu, Mak, ngomong tendu. Aku tanggung jawab, ya. Muni leq angen. Tok tek, tok tek, kocap cerite, saq nine sayang keras. Sini saq nine. Pokok side doang tanggung jawab, pokok side doang tanggung jawab. Side jauq kocok keti, side gawe, side mele, pokok selapuq. Ngoneq-ngoneq. Angkat. Oh, laguq dini kena menti. Pokok serah di pasal leq atas. Wah. Saq leq atas tu. Din sabar. Din sabar lah. Langsung saq leq atas tu nyurak lengan atas. Woi! Angkat aku tanggung jawab. Wah, saq kembe jaq. Ingat bae ndeq gua, apalagi rasa. Langsung rarat pelai. Saq mame jok timuq, saq nine jok bat, langsung tangkung kematian, si tangke, si tinju. Ndeq sama nolak cerite. Ada saq pedas-pedas. Mbe urusan kance senine, semame kan, ndeq maaf, saling doang nine kance mame, adiq kance kakak, bareng telahir sekeq inaq, sekeq ibu, sekeq bapaq, sekeq mamiq, nggih, bareng tepekelorang, bareng tepesusuq eleq susu saq sekeq, susu inaq. Hah? Tatkala beleq kadang-kadang belum tentu patoh. Tatkala beleq belum tentu saling sapa. Tatkala beleq belum tentu saling akur. Maka oleh sebab itu, ye, due manusie ada saling maaf memaafkan. Itulah hidup yang dinamakan hidup yang mulia. Ada yang pada sadar kekurangan, kelebihan masing-masing. Habisi urusan tiang pelinggih kance manusie dan nanti selesaikan juga dengan Allah. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Selesaikan urusan tiang pelinggih kance manusie, baru nanti selesaikan juga urusan kance Allah. Itulah yang sempurna. Dateng sipat aiq turun, turun bisa bawa orang lain nampak. Sekarang aiq apa arti? Adeq tiang pelinggih selalu yang dinamakan memandang ke bawah di dalam hidup di dunia sini, iling-iling. Miskin itu araq dengan lebih miskin. Bedoe turun araq dengan saq lebih turun. Bedoe terbalik araq dengan saq lebih balik. Syukurlah dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq terakhir api, dari api, api adalah menjadi sifat yang tegas. Sifat yang tegas menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah hikmah dan makna yang dinamakan makna hikmah ampun araq pituq jelo ngaran zikir saq pituq di antara salah satu hikmah-hikmah yang lainnya. Pedas? Araq jaq pituq malam niki uli masalah pituq tebaca no. Tidak, nggih. Insyaallah di waktu dan kesempatan kita akan bahas, kita akan sambung dan seterusnya. Mudah-mudahan pertemuan niki dan apapun yang kita baca niki diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almarhumah diberikan tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai ke ujung, sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur. Al-Fatihah.